Aja ngathorwui Bible kapā hili rāngarummida khalei nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Aja pāki kaji Bible text na Matthew chapter 11 verses 20 eina 24 eina tangda pāngarumsa. Chiwui thili Jishuna matakhak kahai ot tarākha sākahai keinungbing china moreiwui eina ning mangateila, ningmaong tong kahaiwui vang ana saklāk eina kahara. Chorazin, nali ringkashi ngasāranu. Bethsaida, nali ringkashi ngasāranu. Nathumwui lungli hakkhamahā ot sākahai chi Tyre eina Sidonli sāsāsi kaja, athumna porāshi ngavailaga hotlā teida achā ning ngateihairara. Kha ina nathumli kahāngna, bichar sāthang hon, Varena Tyre eina Sidonli kasāliva nathumli sakmeida bichar sāra. Kala he Capernaum, nali kazing kazokta masotmi maraola, naliva kazeiram tāshungda ngakhun tāra. Kaja nali hakkhamahā ot sāmi kahai chi Sodomli sāsāsi kaja, keinung chi aja rāshungda leisāra. Kha ina nathumli kahāngna, Sodomli bichar kasāliva nathumli sakmeida bichar sāra. Nganākhui kahai nathum saikorali Varena sokhami ngasāranu kala khamahaiya zimiksho chi ngasāranu. Ningshilāk haira.